Even though the golden era of Bang Mod's agricultural prosperity is long gone, the community has opened the way towards a new era in which the old ways of life are being revived. Following the success of collective cooperation, Klong Bang Mod has become a new travel route with a popularity that has been growing over the past few years. Now our Spirit of Asia team explores the odds and ends of Klong Bang Mod, a waterway which has been made accessible, in turn revealing many aspects that were once hidden from public view. Odds and ends in the corners of Bang Mod. With increased pedestrian access, convenience in travel means that it's no longer a huge effort to go to the different alleyways and corners of Bang Mod. The deeper we walk into Bang Mod, the more odds and ends we discover. We walk along the Klong Bang and arrive at a business with a shop front that presents the appearance of selling gardening equipment. But Bo Sontea Semtapra, or Na Bo, as commonly referred to by locals, who is our guide for today, tells us that this shop is in fact a Per Da Yung. This may well be Bangkok's largest tented boat. Although the word Per means raft, this is not actually a raft. The name refers to a shop exhibiting goods and products for sale on the Klong Bang. There are over 300 boats at Per Da Yuen organized in rows. Buyers need to come here to select the desired shape and form of the boat. Da Yuen buys boats from all over the country. Even the people of Dam Nung Saduik, Klong Bang Suak Nung, and Bon Pal must take their boats over 70 kilometers to exhibit here. ครับเรือไฮไลท์ของคลองบางมดก็คือเรือลำนี้นะฮะทำไมถึงเป็นเรือไฮไลท์เพราะมันคือเรือประจำถิ่นเขาเรียกว่าเรือกระเทยเรือกระเทยเนี่ยถามว่าทำไมเรียกเรือกระเทยมันถูกใช้ในภารกิจได้ทั้งสองอย่างขนคนก็ได้หรือบรรทุกก็ได้แล้วก็เลยเรียกว่าเรือกระเทย รูปทรงคล้ายๆเรือหางยาวแล้วก็อู่ที่เป็นอู่ประจำของที่นี่คือเราจะดูที่ท้ายเรือจะมีคำว่าเกียรติชายนั่นคือทุกคนจะรู้ว่าเรือคลองบางมดต่อที่นี่ก็คืออู่เกียรติชาย The boats are layered over one another, with the resulting exhibition rising as high as a small-scale condominium. Each boat has its own unique properties. The boat's style and structure, as well as those of the rudders and skegs, all reflect back upon the boat builder. The indication is especially clear if the name of the boat is displayed. ความสำคัญของเรืออยู่ที่กงหรือมือลิงที่เราเห็นที่ออกมาเนี้ยรูปทรงมันจะเป็นลักษณะนี้ชาวบ้านก็เลยเรียกว่ามือลิงครับแบบนี้เดี๋ยวบางลำจะมีให้เห็นชัดเลยอย่างเงี้ยจะมีมือลิงเวลาบางทีคนเขาเรียกขนาดเรือ10มือลิงเขาจะรู้ทันทีเลยว่าเป็นเรือขนาดเท่าไหร่นอกจากนี่เรียกมือลิงนอกจากบางทีจะบอกว่าความยาวเป็นวาเป็นศอกบอกเป็นมือลิงก็ได้ทางพวกเรือน้ำทะเลเขาจะเรียกกันเป็นมือลิงทางเนี่ยฮะบางทีละ1 2 3 6มือลิงเพราะส่วนใหญ่แต่ละช่วงมือลิงเนี่ยจะใกล้เคียงกันจะอยู่แถวๆ30ไม่เกิน40เซนแล้วก็จะมีส่วนของที่ท้องเรือเขาจะเรียกว่ากงเรือเป็นตัวขวางตัวเรือเพื่อให้แผ่นกระดานที่อยู่ใต้ท้องเรือเนี่ยเพราะเรือพวกนี้จะเป็นเรียกเรือไม้ต่อเรือไทยมี2แบบก็เรียกเรือไม้ต่อกับเรือขุดคือเอาเรือทั้งต้นมาขุดวิธีการทำเรือขุดเขาก็จะใช้วิธีเขาเรียกขุดได้หน่อยนึงแล้วก็สุมไฟแทนที่จะใช้แรงงานขุดอย่างเดียวเขาใช้ไฟช่วยไฟก็ค่อยๆลามกินเนื้อไม้ไปเรื่อยๆจนถึง
รูปทรงเป็นหลุมที่ต้องการก็เริ่มเอาแรงงานเข้าไปตกแต่งอันนั้นคือเรือขุดอันนี้เขาเรียกเรือไม้ต่อเรือไม้ต่อเกิดจากเอาไม้กระดานเป็นแผ่นๆมาต่อ An important procedure in boat building is making sure that the caulking is properly applied. Caulk is a material used to seal joints or seams against leakage. In the old days, shanya powder was used, but today the caulk relied upon by boat people consists of fibrous materials which are driven into the seams between the boards on wooden boats. อันนี้เขาเรียกเป็นเรือที่ถูกพัฒนาขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งจากเรือที่เป็นเขาเรียกอันนี้เขาเรียกท้องตอนหรือท้องตอนเดียวแต่พอมาถึงแบบนี้เขาเรียกเรือ2 ตอนเพราะมันมีตอนหน้ากับตอนหลังเหตุผลเพื่อลดแรงเสียดทานเวลาน้ำที่วิ่งผ่านตอนหน้าปุ๊บก่อนจะมาชนทีก็คือจะอยู่แถวช่วงนี้ทำให้แรงเสียดทานช่วงนี้มันหายไปนั่นคือเครื่องที่มีกำลังน้อยก็สามารถผลักดันเรือให้วิ่งไปด้วยความเร็วที่ต้องการได้ One may wonder who would be buying and selling boats in an age where the majority of the population uses land transportation. One may even be led to think that the Per Da Yuan may look like a fading trend, if not for Klong Bang Mod's recent development. Bang Mod also has Shad Glinholm's boat repair company hidden away in a corner under the expressway. Few people would make the effort to look down under there to view the company's operation site, and yet the boat repair company serves as evidence that the ways of boat people have never disappeared from Bang Mod. มีลูกค้าประจำเยอะไหม ก็มีงานอยู่ตลอดอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเข้ามาเนี่ยก็ ให้มาทำอะไร ฮะ ส่วนใหญ่ให้มาทำอะไร มาทำสีทำอะไรอันนี้เขามาเปลี่ยนท้องแต่สีเขาไม่ทำเรือลำเนี้ยก็ต่อจากอู่แถวท่องขนมมานะเจ้าของก็ต่อมา20 กว่าปีนะเขาไม่เคยเปลี่ยนท้องกันไม่เคยซ่อมเลยเนี่ยมาซ่อมทีเดียวเนี่ยผมเก็บไว้อ่ะ20 ปีกว่าไอ้กระดูกงูเนี่ยเปลี่ยนทั้งลำเลยมันเริ่มใหม่เลยเปลี่ยนแล้วมันเริ่มใหม่เปลี่ยนกับเริ่มใหม่อันไหนเปลี่ยนกับเริ่มใหม่คือช้าถ้าเปลี่ยนช้าเพราะต้องทำงานต้องงานละเอียดเพราะถ้าแงะไม้มาเนี่ยมันแตกมาแล้วก็ต้องมานั่งซ่อมไม้ที่แตกเราสามารถจะต้องทำงานที่แบบเราซ่อมน้อยคือที่เปลี่ยนชิ้นงานเนี่ยเฉพาะที่ถ้าไปเปลี่ยนไม้แบบที่ว่าใช้กำลังอะนะพอซ่อมเสร็จต้องมาซ่อมไม้ที่แตกอีกมันไม่งานจะงอกอะ Shaw didn't have any formal training in the art and science of transforming old boats into new ones. He has been self-taught since childhood and learned through observation. Over the past 30 years, he has worked hard at adapting reparation techniques. Shad can fix any boat regardless of its history, except in cases where the wood has already been damaged beyond repair and the condition has reached the expiration date. ซ่อมนั่นเลย มีอุปกรณ์ไหนบ้างคะที่ต้องใช้หรือของไข่ไว้ในรถ ก็มีแค่นี้ที่ใช้เนี่ยมีสิวที่ใช้มากสุดก็มีสิวก็มีเรื่อยเนี่ยตรงเนี้ยเรือบางตอเนี่ยมีเรื่อยแค่นั้นแหละเนี่ยก็มีสิวเนี่ยมีสิวแล้วก็มีไอ้พวกไอ้เนี่ยสำคัญตัวซีเนี่ยต้องใช้จะหนีบไม้ไงเนี่ยการหนีบไม้เนี่ยตัวซีเนี่ยอย่างพูดถึงจะจับไม้ทากาวจับไม้นะเนี่ยก็จับแบบนี้เนี่ยเราก็จะบีบไม้ไปเงี้ยมันก็จะแน่นเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเราบีบกาวทากาวเสร็จนะมันก็จะติดพอกาวแห้งก็เอาตัวซีออกนั่นแหละกาวสำคัญต้องติดกาวให้หมดทุกชิ้นนะไม้เนี่ยไม่ติดกาวไม่ได้หลุดWith the Klong's accessibility, community members have greater cause to revive and preserve the cultural roots and heritage of their locality. In 2019, the Bang Mod community organized a festival to officially open their Klong zone for the first time, promoting the Per Da Yuan outlets as well as Shad's boat company to visitors. The community also presented halal food to represent Bang Mod's Muslim residents. The naseed was also presented.
Naseed is a work of vocal music according to a style or tradition within Islam. Back in the days when the Bang Mod community was more spread out, the population included Buddhist, Chinese, and Muslims. It's possible that segments of the Muslim population were Malays who came from Prapadang and crossed the river to the capital to settle here. Upon expansion of the Muslim community, the Nurun Huda Mosque was built. นานแล้วยังคะ ในที่นี้นะครับ100 กว่าปีแล้ว100 กว่าปีแล้วหลวงดั้งเดิมในเขตนี้ที่ดั้งเดิมในเขตนี้ในมัสยิดนี้ในกรุงพุนี่ที่ดั้งเดิมเลยอะหลังแรกประมาณเกือบ200 ปีแล้วนี่นะมากกว่าแรกเริ่มที่มาสร้างอะค่ะเป็นไม้แบบนี้เลยหรือเปล่า เป็นไม้แต่ว่าหลังเก่าไม่ใช่ไม้แบบนี้หลังเก่าเป็นไม้พวกไม้ยางหรือไม้ธรรมดานะอันนี้เป็นของสุเหร่าของถนนตกอะอาร์ตติกรู้จักไหมถนนตกมีอาร์ตติกซอยเจริญกรุงอะนะเขาลื้อของเก่าออกเขาก็เอาส่วนนี้มาอุทิศให้ที่นี่ของเขาสร้างเป็นตึกแล้วขนย้ายมายังไงอะคะในคลองหมายก่อนนี้ยังคลองยังเล็กอยู่มาลำบากมากเลย Wooden structures transported from the Al-Atiq Mosque in Chalern Krung maintain evidence of the architectural background. We observe the wooden lace, window panels, and glasswork from the front of the building all the way inwards. The Naseed is also a well-known practice of Bang Mod's Muslim community. The word Naseed comes from Arabic, meaning to praise God. Fortunately, our Spirit of Asia team gets to listen to the community's young singers performing at the Nurun Huda Mosque. The material and lyrics of the Naseed make reference to the Islamic faith and gratitude to God, inviting Muslims to do good. عليك صلى الله يا محمد سلامك مليا البهيم عليك صلى الله يا محمد كولا inspirasi jiwaku kemanapun kaki melangkah นาชีดนี่ก็ส่วนใหญ่แล้วที่จะนำไปร้องก็เป็นงานเช่นงานประจำปีของสถาบันการศึกษาของมัสยิดแล้วก็ส่วนใหญ่ให้เป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นบทเพลงที่ร้องบางคนก็ร้องเพื่อความคือทุกคนในธรรมชาติของมนุษย์ก็จะมีเรื่องของความบันเทิงอยู่ในอิสลามก็จะมีความจำกัดในความบันเทิงนั้นนะก็คืออยู่ในระดับนี้ที่ว่าอยู่ในระดับหนึ่งนะก็คืออาจจะไม่สนุกสนานลื่นเริงจนกระทั่งอิสลามว่าการร้องเพลงทำให้หลงลืมกับชีวิตการร้องเพลงก็ถือเป็นความบันเทิงครับใช่แต่ว่าเป็นบันเทิงที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับศาสนาให้มีความให้จิตใจมีความรักกับเรื่องของศาสนาครับผม These young people have come together out of love. Their practice sessions take place each late afternoon, in which they are trained to sing the Naseed in the Arabic language. The School of Religious Instruction provides the children with Arabic lessons so that they can sing smoothly. ก็คือสมมติว่าถ้าเราต้องการที่จะร้องเพลงหนึ่งใช่ไหมคะเราก็จะฟังเพลงนั้นให้แบบแม่นๆก่อนแล้วก็เหมือนเราก็พยายามแกะว่าเขาร้องเสียงยังไงอะไรยังไงแล้วก็เราก็มาฝึกเองแบบว่าเป็นฝึกเป็นเสียงแบบเสียงฐานนะคะก็คือเป็นเสียงกลางปกติพอเสียงกลางเราโอเคแล้วเราก็ใส่เสียงคอรัสเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันดูแบบมีอะไรขึ้นมาค่ะใส่เสียงคอรัสเบสคอรัสสูงแล้วแต่เราเลยค่ะว่าเราจะหาลูกเล่นอะไรมาใส่เพื่อให้เพลงมันดูแบบสมบูรณ์ที่สุดAllah sucikanlah hati aku yang terussa melakukan dosa padamu Allah
sweet singing voices echo loudly all around the mosque. The calmness in the way the singers hold themselves appears to magnify the sacredness of the atmosphere. Nasid lyrics are the same everywhere, but it's the singing accents which add variation to Nasid's styles of presentation, just as Muslims all over the world sing praises to the same God in different languages and dialects. From Bang Mod's Muslim community, we travel on to the house of the Luk Piga Martial Arts Company of Swords and Staffs. In this day and age, swords and staffs no longer constitute the primary techniques of self-defense, and yet this group of Muslims chooses to preserve the beauty of the dance motions which characterize this weapons-based system. ผมก็เรียนจากพ่อแหละครับพ่อเป็นคนสอนแต่ตรงนี้ก็เรียนรุ่นน้องๆหน่อยผมเป็นรุ่นที่3ได้รุ่นพ่อถ้าจะนับเป็นรุ่นพ่อเป็นรุ่นแรกหลังจากนั้นก็พวกพี่ป้าน้าอาที่4ที่5แรกเรียนพอป้องกันตัวหรือว่าจริงๆก็หนึ่งป้องกันตัวก็ส่วนหนึ่งแต่มันคล้ายๆเป็นมรดกตกทอดกันมาไม่อยากให้มันสูญหายไปครับและอีกอย่างหนึ่งไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าชุมชนมุสลิมมีส่วนในการปกป้องประเทศมาตั้งแต่สมัยที่จุฬาราชมนตรียังอยู่ในตำแหน่งพวกนี้อันนี้จะเป็นไม้ดำนะครับดาบ2 มือจริงเดิมนี่เป็นหนังเสือหมดเลยได้มาตั้งแต่ก่อนประมาณ 2510 อะไรก็เก็บสะสมไว้หนังเสือถ้าเป็นไม้กระบี่จะเป็นอันนี้กระบี่ดำเป็นเดิมจะเป็นหนังเสือโคร่งอันนี้จะเป็นเสือลายเมฆที่8อันนี้ก็ตกทอดยังไงกิจก็ส่วนมากจะใช้ในงานข้าวตันงานเข้าสุนัตงานข้าวตันนี่ที่ว่ากิจเข้าสุนัตจะมีงานเดียวในงานในชุมชนนี้อันนี้เป็นกิจนะเป็นกิจเที่ยวอะไรหมดจะเป็นนายเด็กมาจากที่ไหนครับกิจมาลายูครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจมาลายูเขาก็ตกทอดมาจริงๆหาได้ไม่ยากนะครับยังมีอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็มีทำขึ้นใหม่แต่นี้กิจนี้เป็นกิจพวกกิจรุ่นเก่าครับ The Malay grit is both a weapon and spiritual object used in the dance of swords and staffs. Since ancient times, the grit has served as an accessory for Malay rulers. Therefore, the grit must be charmed with spells and enchantments before the ruler, who is the master of the grit, can take on the assigned position. Nowadays, the grit serves as an accessory for individuals in general, yet it's still considered to possess magical and protective powers. For the younger generation, the practice of self-defense comes in many different forms, but these young people are dedicating themselves to studying swords and staffs as a way of preserving an important aspect of Bang Mod's cultural heritage. บูนี่เจ็บตัวบ่อยไหมมากเคยเลือดตกยังออกทุกงานก็จะมีพลาดตรงที่ว่าหนูเคยเปลี่ยนไม้แล้วมันพลาดไปโดนของผู้ต่อสู้อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะก็จะพลาดนิ้วก็เลือดออกด้วยนิ้วช้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยของผมว่าน้องผมว่าสูงกว่าก็ตีด้วยกันได้แล้วมันต้องใช้ทักษะอะไรบ้างคะในการจะรำให้สวยให้ภาพเป็นก็อ่อนช้อยครับรำช้าๆให้สวยงามทำพร้อมเพรียงกันครับ Klong Bang Mod is not a large canal, and yet the odds and ends of its Klong culture provide a large scope for us to learn from. Apart from the precious Islamic heritage, Bang Mod also accommodates areca nut orchards that have come to replace the abundance of plantations in times past. We can hear the sound of water flowing through the channels used to irrigate areca palms and betel plants,
and before we know it, we are surrounded by areca palm trees. After looking a bit more attentively, we see an areca nut climber whose skills clearly show that he is a professional. ตอนคุณลุงขึ้นหมากครั้งแรกนี่เมื่อไหร่คะ ก็ขึ้นมาตั้งแต่พอมาอยู่นี่ก็แต่ตอนนั้นก็จำไม่ได้อายุ15-16 เองที่รับจ้างขึ้นมาถ้าคนขึ้นเป็นแล้วมันไม่ยากถ้าคนขึ้นไม่เป็นที่มันยากใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะชำนาญแบบขึ้นปีนลงได้ก็เป็นปีอ่ะเป็นปีแล้วการวิธีการตีต้นเราก็ต้องดูด้วยว่าต้นไหนมันติดกันต้นไหนมันห่างถ้าต้นห่างมันตีไม่ถึงมันเมื่อยเดี๋ยวก็หล่นเพราะอย่างที่แม่เนี่ยอย่างนี้มันต้องดึงทางเข้ามาหากันก่อนถึงจะตีเข้าถ้าเดี๋ยวดึงทางไม่เข้ายอดไม่เข้าหากันเราก็ข้ามต้นไม่ได้ The climber tells us that before going ahead with the harvesting, permission must be sought from the orchard's guardian spirits. The climber tells the spirits that he is here to work, not to invade property. The climber also asks for protection so that he doesn't fall and get hurt. มีท่าอะไรบ้างนะคะเมื่อกี้มันก็มีคือท่าอกนี่คือท่าอกแล้วก็ท่าเท้าแค่2ท่าเท่านั้นนะมันหมากมะพร้าวเหมือนกันหมดแต่หมากจะขึ้นเร็วกับลงเร็วถ้ามะพร้าวขึ้นช้าลงช้าเพราะมะพร้าวมันมีเกล็ดใหญ่มีเกล็ดหนาที่ลำต้นมันรูดใช่อย่างเงี้ยมันรูดไม่ได้มะเกล็ดมันใหญ่มันรูดลงไม่ได้รูดลงมาเดี๋ยวเสี้ยนที่ต้นมันก็จะดังตีนเพราะต้นหมากมันไม่มีเสี้ยนต้นไม่มีเสี้ยนแต่มะพร้าวคอมีเสี้ยนแล้วอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างก็มีใช้ก็คือ1 ปอก2 มีดแค่นั้นเองขึ้นหมากแต่ถ้าขึ้นมะพร้าวก็อีกอย่างหนึ่งก็ปอกเหมือนกันแต่ปอกใหญ่กว่านี้แล้วก็ขอขึ้นมะพร้าวขอใหญ่กว่านี้แต่ขึ้นหมากต้องใช้มีดเล็กๆเห็นไหมแต่มะพร้าวต้องใช้มีดใหญ่ The number of areca nut and betel plantations in Bang Mod is decreasing, and yet no corresponding reduction has been observed in the popularity of marketable betel products. A significant segment of the elderly population continues to chew betel rolls due to a practice believed to help whiten their teeth. Betel sets are also used in ceremonial offerings to the guardians and household spirits. The practice is tied to the belief that ancestral spirits residing in the spirit house will continue to chew betel in the afterlife. So betel plants and areca palms remain some of Thailand's important commercial crops, which are grown and harvested in Bang Mod. Throughout our journey in Bang Mod, we have seen the odds and ends of a local culture whose existence few people would be aware of in a modern city like Bangkok. The beauty of Bang Mod lies in its rich and diverse heritage as well as its Klong landscape, even though credit must also be given to the other groups involved in building this project. Apart from the locals, the Rak Klong Fong Tong Group and other government organizations have come together to improve and upgrade the environmental properties of the Klong. And Klong Bang Mod will continue to be a clean and abundant Klong zone, contributing to Bangkok's ecosystem well into the future.